Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission de cuisine toutes les semaines sur nos chaînes. Et cette semaine encore, nou rat pa, nou rat pa, nou sa fé la kuizine cette semaine. Et c'est Bernard qui vient faire la cuisine. Bernard Sidabarom, sa ti koné, Bernard le goût créole, hein. Donc, défoi, fo alé voir un petit peu son site internet aussi, Bernard Goût Créole, hein. Intéressant. Et donc aujourd'hui, c'est Bernard qui vient faire la cuisine. Mé kosa Bernard i sa fé la kuizine ? Alors, ce matin, i pran ali in anvi de dir amoin konmsa, alé rod pintad. Oui, mé in jeudi matin, moin, mi atann travay shé Case Créole Construction laba, é 10 èr nou komans la kuizine, lé déza 9 èr é dmi, ousa mi sa rod pintad zordi ? Parske pintad la, sé pa in afèr i trouv konm poulé dan in gran surfas ou shé in boushé ou in trik konmsa, hein. Non, non, bin, pintad, i fo komandé, tousa. Bin, mi sa rodé, mi vien téléfone in kamarad amoin, la, mi koné ali bien. É la di amoin, li néna dé, li la rézèrvé pou li fé kui li mèm, mé li va donn amoin. Donk, moin, mi sa oir ali, épi apré, konmsa, ma gingn dé pintad. Apré, li sra pa tousèl parske néna kèlkin ke zot i koné bien osi, la. La, tout le moun i pran ali pou in zorèy, mé an fèt, sé le kréol le pli kréol ke mi koné, hein. Li apèl François Auré, hein, é li lé toultan avèk in kaméra, li, parske, bin, li tourn in pé pou Kanal Austral de tan zan tan, in ti pé pou son sit internet osi, hein, inforeunion.re. Hein, voilà, son sit internet, inforeunion.re. É donk, nora d'ot pèrsone osi sra la. Moin, ma alé fé lé kours, moin, ma alé prépar tout, é apré, nou rotrouv la-o. Lé bon ? Ok, alé, à tout de suite, alors. Ça va au Sénégal, faut pas faire ses jolis Sénégalais. Sa i èm pa dispit, sa i èm pa fé la dilapé. I gard mon amitié pou tout lé fi noir sénégalèz. Sa lé bien zanti, sa i koné bien fé lamour. Séga, séga, séga Sénégal, anou zanfan sénégalé. Séga, séga, séga Sénégal, anou zanfan sénégalé. Séga, séga, séga Sénégal, anou zanfan sénégalé. Bonjour Bernard. Bonjour, koman sa va ? Bonjour, koman sa kasé la ? Kas in ti pé le tin brézilien pou fé in ti, bin, fé in ti zafèr talèr. Hein. Sinon, bonjour. Lé bien ? Bonjour. Sa va, bin. Bin, sinon, bann demoun lé kontan kan, dopi ou la fé sa, hein ? Ah bon ? Ah, bin, la di, té, mon, mé la fé in afèr La Rényon, fé valoir la kiltir rényoné, lé bien sa. Ah bon, alor ? Ouais. É ou néna in afèr pou domann amoin, moin ? Ah non, ma pa rien domann aou. In ti pé, ala, ou néna in afèr pou domann amoin, non ? É, ta va na koi, lé vré, la. Hein. Alor, kosa ou sa rodé, la ? La, mi sa rod in pé zépis, i mank in ti pé zinzanm, hein, hein, in ti pé konbava, parske zordi, nou sa fé in sivé pintad. Ouais. É avèk in, in pintad konbava. In pintad konbava. Voilà, donk, pintad konbava, la, in pé kiltirèl, sa, isi. A shak foi kan kréol i fé in festin, anfin, konmsa, na pintad, na pintad konbava. Ouais. Hein ? Voilà, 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 voilà. Ouais, hein, hein. Donk, bin, sa, lé bann ti zépis, hein. Lé bon, alor. I rès, é ankor in foi, in ti bonjour a tout demoun. Hein, hein. Hein, ki vèy anou, tout lé nasion, hein, ki vèy anou, hein. Lé bon, alor, ok. Morisien, malgash, kréol, apré, bin, tout lézot. Lé bon. Hein ? Ok, alor, zordi, donk, pintad, lé i port la piès. Ouais. Hein ? I port la piès. Pintad i port la piès, hein. Sa va déza lo. Hein. Konbava, sa i sa rod lo konbava, lo pié konbava lé la-o la. Ou oi ali la ? Ou lé la ? Hein, a koté lo pié, ah ouais, la, lé zis la. Lo pié taba la. Hein ? Voilà. Oh. Donk la, ou mèt rienk fèy konbava, hein ? Bin. Si lavé lo konbava, té méyèr, mé la, lé pa la sézon. Donk, lo pié konbava, la poin konbava dési. Konm di Amir. Mèt konbava dan, koman ? Dan Amir, la pa di mèt konbava, li. La di mèt sosis dan rougay boukané, oui. Ouais, hein ? Ok. Sa, lé gars, lé bon, sé moin, hein ? Hein. Shant bien, li, hein ? Ah ouais. In ti kréol, mé tout lé bien évolié kan mèm, hein ? Hein. Ah ouais, lé super. Apré, kosa ou la bezoin in pé ? Zoignon vèr osi, non ? Ba. Atann, mon ti kouto dan mon pos. La, ou la amenn in ti kanif ou la, alor ? Mé sa, dopi mi lé né, mi manz èk sa. Dopi ou lé né, ou manz èk kanif. Ba. Kèl kalité kanif sa, mont amoin in kou la, la ? 32. Sé in ti kalif 32 ? Ouais. Hein. Sa, ou koné sa, in afèr, défoi bezoin manz in pom. Hein. Ouais. É bann malbar la, défoi i marsh èk sa, banna, défoi in ti sitron koupé, in afèr pou fé, ou konpran ? Hein, dakor, parske mèm koup pa sitron, mé mèm koup pom, hein. Hein, parèy bann vié gramoun an Frans laba, pou koup zot pin, pou koup zot sosison, é tousa, i marsh touzour èk bann ti kanif, hein. Mé i prétan koman, ba, sé ke bann ti kanif prétan, hein, mi koné pa si lé vré, bann gramoun lontan i di. Hein. Défoi i port aou in pé la shans, défoi kan ou ariv in afèr, i pas, mi koné pa, i di, ouais, mé ou koné, le port d'arme blanche lé interdit, hein. Mé ou koné, mé la loi i port li. Ah oui, mé la loi lé pa ou, hein, shakinn son afèr. Ah, li lé asèrmanté pou sa, li, hein. Li la ziré devan la Bib ou devan dot shoz ke li fera pa prézidis a dot pèrsone avèk son arm, ah, ben, sof an ka ou de nésésité. Défans. Défans, voilà. Sa sé pèrsi, hein. Donk, konm sa fé in sivé, lé normal ke mèt in pé pèrsi, hein. Ouais, in ti pé. Le bon pèrsi la fine in pé, pa grav, hein, fine gingn in pé bèzman, kokman, in ti pé doulèr, hein. Mé la, sé akoz livèr i fini aktièlman é lété i repran la, hein. Livèr, mé sé kan mèm in ti pé bann ti zoignon laba la. Ti zoignon. Ah ouais, ti zoignon laba. Ou la pa bezoin zinzanm osi ? Si, zinzanm osi. Eh, brèd shouti, sa va osi la, hein ? Sé zoli, hein ? Ouais, ouais, i komans osi la. Mé la, lété i ariv, tout sa i komans la. Mèm piman osi. La vi i komans. Alor ke pandan livèr, i fo pa tro piman, hein ? Ouais. Ouais, le kouto i sèrv kan mèm bonpé de shoz, hein. Hein, nou va alé, hein. Kat zépis, ou pa bezoin ? Oui, mé parske néna in pié la, hein. Pa bezoin. Ok. Voilà. Koup sa tout de suit. La, ma di andan. Mé la, kosa ou la fé la ? Ni la plant ali. Ou koup le pié zoignon vèr, apré ou replant. Ben. Hein, omoin toultan néna alor. Toultan néna. Ah ouais, hein. Ou lé ékonom é ékolog an mèm tan, hein, parske lékolozi, sé sa, hein. Sé a shak foi ou anlèv in arb, é ben, ou replant inn. Sé pa solman salir, nétoiyé, hein. Ah. Ah, ah, sé koi ariv ali la ? Sa zoignon. Sa zoignon, sa ? Ben. É ben. Koté, lé parèy, ben, lé parèy. Amèn ali, na pran dé ti zoignon, na fé in ti rougay avèk le zoignon de la kour. Ben, hein ? Poukoi dé, troi la ? Ben, pétèt ou arash inn ankor desou, hein. Pétèt. Kan ou trouv inn la, sé parèy pépit d'or sa, kan na inn, na in filon a koté. Donk pétèt ke dan le filon osi. Ah, mé non. La dap. Ah, la. Voilà. La, ben, bon ti rougay, sa bien. In ti rougay zoignon la kour. La kour. Hein ? Ah ouais, oui, konm koi ke na pa bezoin alé Madagascar pou gingn zoignon. Mèm dan la kour, na zoignon. La, i mank in ti fèy kat zépis, sa. Ah, sé bon, fé moin. Hein. Tronp pa ant le fèy kat zépis avèk fèy zavoka maron, hein, parske sa, fèy zavoka maron, laba, fèy kat zépis, hein. É kat zépis an flèr, hein. Kat zépis an flèr, hein. Voilà, la. Sa pa zavoka maron, sa ? Non, sa pa zavoka maron, la. Mé konm néna in pié zavoka maron, i jumèl le pié de kat zépis, donk, défoi, fé in sivé, la, hein. Hein. La di konmsa, défoi, sèt la lé bon, mé pran si kan i komans, Zavansar, on apèl sa. Ouais, hein, la lé bon. Ravintsara, in pé di. Sé pa tro. Koné pa tro, nou, hein. Kosa ou na bezoin ankor ? Mi koné le bann zafèr, mé sa, hein, shakinn na son non. Tout zépis sa, hein, i sort pa, na bonpé i sort pa d'isi, hein. Ouais. Ah ouais. Na bonpé zépis i sort pa d'isi, hein. Le tin néna laba, apré. Le tin, non, i fo pran le tin osi, ben. Sa sé brèd mafane, hein. Voilà. Sé bann Malgash i fé romazav avèk sa. É sa, i amar la boush, i anesthézi la boush, hein. Eh, atann, atann, télé, kosa i vé dir ti malin ? Ti malin ? I vé dir ke sé pa grav. Sé pa grav, alor. I vé dir ke sé pa grav, ouais. Malin i vé dir sé grav. Ti malin i vé dir ke lé pa grav. Dakor, ok. Hein ? Pèrsi, é, ouais, pèrsi, par isi, lé zoli. Ah, mé sa pran dé ti fèy pou mèt desi, mon la. Ou la parti kas le pèrsi laba, la fine gingn, pa grav, sa. Konm in landemin kou d'van, alor ke la, na zoli pèrsi, hein. Solman Daniel, la, lé pa mové, hein. Ah, Daniel i plant sa toultan, hein. Ah ouais, ben, la lé bon, la, sa fé la lé bon ? Bon. Ok, alor, ou vé pa mèt in ti pé, in ti brèd shooting, in afèr konmsa pou fé in ti... Avèk in sivé, pétèt in, mé avèk in sivé, i va pa avèk. Bon, nou la fé ali in ot zour. Ouais, ben. Lé bon, alor, hein. Konmsa, ou va... Hein, koton mili osi la planté, la. Osi, oui. É la, ou gard sa, mé la, ankor pti, solman, hein, i fo lès ali pousé, la, hein. Lès ali pousé, la, ankor pti, hein. Parske Daniel lavé in problèm avèk koton mili, toultan, mi di, i plant koton mili, té plant pa. Ah. Ben, li di amoin toultan, i pous pa. Alor k'i pous la. Donk, ou koné, néna in pé malbar, i vé pa plant koton mili. Poukosa ? La di, ah, lé pa tro bon. La di, lès lézot plant sa. Poukosa lé pa bon ? Ah, moin, mi di, mi kroi pa ke sa plant koton mili. Eh, défoi, mi di, in afèr ankor, hein, défoi la, La Rényon, la, néna tro, néna tro dé pansé. Koman i pé dir sa ? Dé pansé i sort loin, i sèrv a rien défoi. Ah bon ? Hein ? Ah ouais. Kosa sa fé ? Au fait, la, le pintad, hein, le sivé avèk le pintad de konbava, la. Hein. Ma fé in ti soté de... Soté de papay vèr, hein ? Ou pas in ti pé ansanm. Ou sort in pé dan nout kiltir a 100, parske la, le sivé, Le sivé, le, koman ? Le konbava, le pintad konbava. Sé vré ke sé dèrnié tan la, mi di, ouais. Ouais. Donk, mèt in ti papay pou sort in pé de lordinèr. Mé bon, la papay la-o. Hein ? Laba, nou néna, mé bon. Néna osi, ba. Ousa ou vé ? Hein ? Lé pli laba, non ? Lé bon. Parèy, lé koi ? Alé la, o papay. I fo rod in gran moun pou trap papay la. Non, parèy. Parèy, ou sa kas papay ? In pé. Ah bon ? Sé vré, vi la grandèr ou lé, la, ou kas papay la, oh. Atansion, la, gard, ou gingn tenir pié mang la, an mèm tan ou kas papay. Tenir lo pié mang. Ou gingn lapui. Sé ma ras, sé ma sa pou ras. Non, dan mon dos. Gard, tenir lo pié mang bien, kouyon. Ah non. Ah bin voilà. Non sèlman li néna gran zanm, li néna gran bra osi. Alé, bon. Voilà. Amenn lo papay la. Bon, lé bon, nou na tout nou alor. Konplé. Bonjour Léla. Bonjour tout le monde. Koman i lé ? Lé bien. Lé bien makiyé zordi ? Ah bon ? Bin. Ah, ma pa makiyé, justeman. Ah bon ? Bin. Mé kan lé makiyé, koman i lé donk ? Bin, lé pli, la figir lé pli. Sapin Noèl ? La figir lé pli nèv. Ah bon ? Bin. Kosa ou pran dan out min la ? In sitron. In sitron, é kosa ou fé èk sa ? Vi koman ou trap sa la, on diré ou sa zoué baseball èk sa, oubien sinon, sa gingn in kou dan la tèt. Bin, sèt i rod amoin va gagné. Té, di pa sa, té. Bin oui. Non, mé normal, lé kafrine, néna touzour kozman konmsa. La, sa i lé. Bin oui. Ah, lé bon. Bin. Alor, kosa i fé zordi la ? Bin, zordi, sé Béana, i sa fé kui in kari, kari kréol. É Béana lé akonpagné dé troi ti madam zordi. Lé kontan, di zordi, in boug éré, parske li lé antouré. Ou lé sir sé dé ti madam, parske vi ma grandi, la grandi, èl lé in pé lé gran, hein ? Fason de dir. Ah, bon, alor. Voilà, fason de dir. Fason de parlé. Bin, mi lès Béana prézant azot kosa li sa fé kui. Béana, koman i lé ? Bonjour, sa va ? Sa va. Ah, ou di bonjour kat, sink foi dan la zourné, ouais. Pa grav. Nazwa osi di bonjour, li lé laba, ou antann ali ? Bin, hein, la, konm néna in pé lo mous la, sa koup in sitron, hein ? Ou mèt de manièr, omoin, nou pèrs ali, omoin lo sitron, lo mous i vien in pé bon. Mé pandan ou pèrs sitron, sa va, madam, moin. Ouais, ouais. Hein, bonjour. Lot koté, na Claudine. Bonjour. Bonjour. Ou lé bien ? Sa va, tout le monde va bien. Hein, tout le monde va bien. Ah, Claudine, ou fé koi ? Voilà, pou donn in kou de min à Bernard. Ouais. É sinon, rakont zistoir, i paré. Bah oui, ça m'arrive d'écrire un peu en créole. Des contes ? Et des contes pour les enfants aussi. Dakor, alor, hein. Donk, zistoir i fé dormir marmay. Ça, ben, quelquefois, ça fait dormir, mais aussi pour la protection de notre nature créole qui est magnifique ici. Ah, dakor, alor, hein. É di amoin, ou koush marmay avan de dormir, avan de rakont azot zistoir ? Moi, toujours. Ah bon ? Les enfants, ben, maintenant, ils sont grands, mais j'ai toujours raconté les histoires, les enfants. Donk, ou lé sir, out bann zistoir, sé pa in zistoir a fé dormir lé zanfan debout ? Ben non. Ah, dakor. C'est au contraire, c'est pour les enrichir pour l'avenir de demain. Ok, donk talèr rakont anou inn, alor. Pas de problème. Lé bon, alor, ok. Épi nou néna Patricia. Patricia. Eh, sa di la, sa di, na bann ti madam isi. Ou la vi la grandèr bann madam la ? Hein ? Alor, ah, ou osi rakont zistoir ? Moin, mi rakont zistoir, mé zistoir tou lé zour, on va dire. Zistoir tou lé zour ? Oui. Koman sa ? Ben, zistoir de mon travay, mi travay lasosiasion, moin solman. Ah, lasosiasion Famille Solidaire. Famille Solidaire. Ben, ok. Ma ni la an mèm tan pou èd Bernard osi. Ah. Donk, ou donn in ti kou d'min Bernard, alor ? Oui, hein ? Ma donn in ti kou d'min Bernard. Parske moin, mi ador la kuizine, donk ma bien tonbé. Hein ? I paré ke ou lé in moun kuizine souvan, fé d'boi. Ah oui, avan oui, hein. Hein, hein. Mé mintnan, ben, ma fé, Ou la trouv lo gaz, sété. Voilà, on va dire ça. Ah, on va dire ça. Ou la trouv lo gaz. Oui, oui, ma konèt lo gaz, mintnan, ben, lé dé lé bon solman, hein. Lé bon alor. Oui, mé lo gou, lo méyèr gou, sé vréman fé d'boi. Lé bon alor. Voilà. Ok, alor, bien, retourn amoin avèk Bernard, parske Bernard, ou fine shas nou la, hein. Ben, ou fine koup bann sitron pou mèt dési, hein. Mé sé koi sa ? Sé dé poulé sa ou koi sa ? Parske ou kashèt lo bann volay dési in paké zépis, hein. An fèt, ou koné poukoi mi kashèt, mi kashèt pa. Mi fé de manièr konprann ke lé jan, voilà, sèl-la, sé in pintad konbava. Ah, ou sa fé in pintad konbava, sé pou sa néna in ti fèy konbava dési, avèk in ti tin brézilien. Voilà, ok. Hein ? K'ou pa ti kashèt, kasé dan la kot la. Ke in pintad konbava, i fo ali dé zoignon. Ouais. Sis tomat. Hein ? Hein ? Bon, lo tomat la, mintnan, fé in pé zoli osi, hein. Ouais. Avèk in ti pé de sèl. Nou mèt touzour in ti pintad konbava, hein, in ti miskad dedan, hein, pou relèv in ti pé lo gou, hein. Dakor. Avèk in ti pé poiv. Voilà. Lé bon. É apré, lot pintad, kosa ou fé avèk ? Apré, Normalman, dan in ti pintat konmsa, nou mèt in ti piman, in ti grin piman pou sort in ti pé. Dakor. Mé konm apré, sak i manz pa piman, bin, nou fé in sos piman, marmay, la, non ? Pa, ouais, mi koné pa. Hein, la pa marmay. Mi sé pa, pétèt. Hein, néna in garson, moin, i apèl Farid, la parti kashèt anlèr laba. Bin, li manz pa tro piman, mé bon. Li manz pa tro piman, li, garson, Farid lé la osi, hein. Ouais. É bon, épi lot pintad, kosa ou sa fé avèk lot pintad la ? Lot pintad la, hein, mi sa fé in sivé pintad tradisionèl, hein, konm toultan, kréol i fé son ti sivé pintad dimansh, hein. In ti pé, bin, le tin, le ti pèrsi, miskad, zirof, de sèl, hein ? Ouais. Sèl fin, sé pou mélanzé. Gro sèl, sé mèt dan la marmit. In ti pé poiv mélanzé. É in ti pé gro poiv, zis pou kraz avèk lé zépis. Dakor, alor, lé bon. É apré, avèk in ti vin, in ti vin tradisionèl. Vin royal. In vin royal. Bin, lé bon, alor. Nou, apré, la, si na vin royal la, ou na vin royal ? Bon, si na pa, lé pa grav. Si, néna. Non ? Bin, na fouyé, na trouvé. Dakor. Apré, ou na lé zépis ki fo, ki va avèk. Konpran ? Hein ? In ti zoignon vèr, in ti kat zépis, voilà, le tin. É sa, sé, moin la pran sa parske, ou oi, kan nou la fini défoi manzé la. La mant. Bin, nou, Niela, toultan, li fé in ti, bin, mi diré, li fé in ti té èk sa, dakor ? Sa i apèl la mant, dakor ? Mé bon. É apré, isi la fin, nou néna in ti papay, in ti soté de papay, parske konm ou manz in pintad, na zépis, na tout, lot papay la, li pèrmèt aou de, bin, dizéré kèlkepar. Bin, sa, sé in gro papay, sa, bien. Sé in gro papay, bin. Fo di in ti papay. Non, mé sa, kréol, konmsa. Ah, dakor. Konpran la ? In papay, alor, in papay. É apré, bin, omoin, i pas bien, i resor bien dan le kor, parske si ou manz ke sa, i mank in afèr de, parske, o fèt, sa, sé natirèlman tradisionèl tou lé zour. Sa, sé pa in pla k'ou manz tou lé zour. Ouais, ouais. Dakor, sa, i va avèk sa. In ti soté de papay. Ke ou manz sa, ki pé rofé in ti pé le kor an mèm tan. Ti in ti pé lé zépis, bon, néna in boug té la, pétèt son kor sa rofé, mé li, toultan, li lé avèk la kaméra, li, hein ? Mi trouv, bin, zordi, nou na la shans. Ouais. La di, arèt avèk kari, la pa kari kanar zordi, hein ? Bin. Sé rienk pintad. Rienk pintad. Ouais. Bon, bin voilà, nou sa fé pintad 11 èr, alor. Sa, toultan kari kanar, toultan kari kanar. Fo nou pas in ti kou avèk in ti pintad, hein ? Bin, sa, pa gramoun i apèl vaboi, sa. Ah, li mèm sa, Daniel, sa, non ? D'apré moin, li mèm sa, ouais. Fé in ti koukou la-o, alé, ouais, koukou la-o, dan Trois-Bassins. Lé bon. Pèrdi dan la fréshèr. Voilà. É apré, bin, mi di in ti bonzour a lé zami ki estim amoin bien, ki suiv in ti pé mé zémision. Néna osi Madame Brigitte Waro isi, hein, ki suiv amoin in ti pé la, ke nou doi fé in trik èk lé zandikapé bientô. Apré, tout lé zan i èd amoin, Bertrand, Santo, Daniel Amaron, ouais, ki osi, si zot la bezoin alé loto, alé oir ali, loto osi, pa de problèm. Ah. Bin, bon, alor. Hein ? Apré, néna Palani Kaunda. Néna Hicham osi, hein, ki la èd amoin sèt ané, hein, pandan dé périod difisil. Ke, voilà, nou fé in trik gratui pou lé zanfan, mé apré, i fo kan mèm néna in suivi dèrièr. É mi remèrsi osi le mèr Sint-Sizane, hein, de nous avoir donné le chapiteau pandan lané, dé troi ti trik, sé bien. Dakor, alor, konm i di, tout in bravo, mèrsi, hein. Lé bon. Dakor. OK. Bon, é la, nou sava, nou komans ? Ah bin, alon komansé. Parske ou la vi lèr ke lé alé. Ah, hein, bin, é moin, kaméra lé lour, nou na 5 minit pou fé sa. Bernard i kuizine vit, li. Kuizine vit. Ouais, fo suiv ali mintnan. Ah, bon, lé bon, alor. Ah. Bon, mi donn aou kaméra. Bon, la, nou sa fé le, lé bon, alor. OK. Le sivé promié, lé bon ? OK ? Donk la, nou fé le sivé promié. Bon, lé bon, OK. Ah, néna in afèr nou oublié, Jean-Claude. Kosa ou oublié, Bernard ? Zinzanm. Zinzanm ? Bin. Bon, le parti dan le zardin, talèr, pa trouv zinzanm. Bin, domann li la, pétèt dan le frizidèr, néna in pé. Néna, néna, néna. Li évit alé. Parik sa parti, non ? Parik parti kasièt. Apré kan nou la fine fé kui manzé la, nou sa mont shoval. Bin, si ou vé. Moin na shoval blan, na shoval. Ou la amenn kostim ? Ah, moin, mi mont konmsa mèm, moin, mi adap, moin, mi adap. Ah, ou mont a kru. Oui, voilà. É pou linstan, sé pa le shoval ke sa mont a kru, sé papay lé kru la, hein. Bah oui, la, lé kru. Papay lé pa zone alor, li lé vèr la pou linstan. Hein ? In ti pé zone kan mèm, hein. Hein, Bernard, mèm in ti pé zone, lé pa grav, papay. Ah, lé bon, lé bon, la, lé bon. Lé 10 dégré. Lé 10 dégré, hein. É la, kosa i fé avèk pintad la ? Pou moin, sé produi bio. Bin, kan nou la déza anlèv lé plim, la, i fo ke nou konèt osi, il y a des petits morceaux, il y a des petits peu de plumes qui restent. Ouais, ouais. Il faut l'enlever comme ça. Le pintad, sé konm le kanar, sa, na touzour in ti pé de plim i rès. Voilà. Il faut nettoyer bien comme il faut, quoi. Voilà. É par kont, la diférans ant la shèr de pintad é in shèr de poulé, la, sé ke sé zis in késtion de koulèr, hein. Koulèr, mé... Parske la shèr de pintad, li lé rouz, hein. Oui. Ouais, li lé in pé konm le kanar. An fèt, li lé in ti pé ant le kanar é le poulé, hein. Voilà. Sé sa, hein. Ouais. É, sa, sé in afèr. Ah, ou la oublié. Oublié. Lé pa grav. Ou va dir amoin talèr. Ouais. Lé bon ? Lé bon. Ouais. Ankor in zistoir mantèr. Bin oui, parske ou koné, Bernard la, in, fo li réfléshi avan li sa di in afèr. De peur de dir in bétiz, parske li lé a la télé, kan li lé a la télé la, in, li fé atansion. Bin oui, bin li na intéré fé atansion, parske apré, kan domoun i trouv aou dan shomin, i di, ah, aou mèm, aou mèm sa. In, Bernard ? Kosa domoun i di aou dan shomin ? Sa, Marie Saint-Louis. Ah, banna di amoin, Bernard, ni mon bien, non. Ékout pa sak domoun i di. In. Ah, ékout pa sak domoun i di. Non, étranzé, étranzé. In, in, out sèr sa, di sa, non ? Ah, li la koné. Fé in ti koukou José la. José, ah oui. Koukou ma sèr. La di sé mon tour. Amoin lé la. Ah, ou sa rogard amoin astèr. Sa kèl sort dan télé, in ? É an plis, li na poin Canal Plus. Ah. I fo li gard si YouTube. Bin, moin di ali, moin. Li va rogard sur Zeop, li va rogard sur SFR, li va rogard sur Canal Sat, li va rogard sur YouTube, in. Li na le shoi. Li na le shoi, in. Le shoi, konm sa. Non, mété laba la, sé Papa Saint-Ouen, sé Monsieur Loulou, in, son restoran, son pub, koi. Saint-Gilles ? Non, non, Saint-Louis. Saint-Louis. La gar la. In ? Bin, pa ti fé in tour, li pas konmsa, li di in bonjour. Bin, lé super laba. Bin, é dé jan dan le bar, li di amoin, mésyé, fé pa in kont avèk domoun, sak ou fé lé super. In. Ékout pa domoun, lé zoli. Mé bon, alor. In ? Ok, Bernard. Sé bon ? Mé bon, i avans out pintad ? Oui, i avans trè bien, é prèsk la fin, zistoman. Prèsk la fin. In. Mé sa va alé la, in ti kou, moin la. In ? Kosa ou fé ? Moin antrinn ash zoignon é tomat. Zoignon, tomat ? In, ou fé pou lé dé sa, oubien in kou pou lé dé ? Pou le sivé é le pintad o konbava ? Non, sa sé zis pou son pintad konbava, li la di. Papa i avans bien. Oui, i avans bien. Oui, i avans bien. Ti bout, ti bout, nou arivé. In. Ah oui. É konpliké konmsa pou plish in papay ? Ah bin, kan néna in ti kré o milié, oui. Koup le morso, tout. Ah bin, nou pèrd tro. Konm la, la, i fo pa zété. Donk, i vé dir ke, ah, ou gingn bien plish zanana, alor, in, zanana, i fo konmsa. Ah bin oui. Anlèv lé zié par lé zié. Mi èm bien tout sak i di pran le tan pou fé, pou bien réisir, pou... Ou èm sa, alor ? Ah, tout sak i di. Ah, mé sa, sé in kalité, sa. Mi èm pran le tan. Ah oui. La, in ti pé koi ? In ti pé de sèl, in ti pé poiv. Oui. Sa, sé pou le sivé, in. Nou kas o miskad. Miskad, sa, in ? Ouais, sa, sé pou le sivé, in. In ? Dakor, konm la pa bonpé, nou mèt pa tout, in. Voilà. Voilà. In ti pé zirof. Anfin, kat, sink grin zirof, in, an grosso modo, in. Ouais, voilà. Apré la, nou mèt touzour in ti pé le tin dedan. Ah, ou pil touzour avèk in pé le tin, voilà. Bin. Poukoi ? Pou bien, konmsa, i sort pa anlèr. Sa pou mélanz ali. Ouais. Voilà. La. Voilà. Bon. La. É la, in ti pé le tin brézilien dedan, in. La, nou kraz, bon. Voilà. Sa, zoignon, lay apré sa, in. Donk, la, ou na lé zépis sèk, ou ékraz, é apré lé zépis mouyé, de lot koté. Shakinn son tour. Shakinn son tour. In ti pé konmsa. Ouais. In ? Sa, sé pou le sivé, la. Ah, sa va aroz ali konmsa dési ? Ouais. Avan, ou fé revnir ali, alor, in ? Ouais. La, ou pé mèt sa apré, in, sa lé tèrminé, sa, in. É la, ou mélanz. Ouais. Ou fé le sivé dabor, la, alor, in ? Ouais. In ti pé poiv. In ? La. Ouais. Bon. É la, santi lé soué. Mésyé. Lé prèsk bon pou manzé. Manz kri. Tartar de pintad. Ouais, tartar de pintad. La, Bernard, nou mèt tout marmit o fé, in ? Ouais. É bon. La, sa kraz in ti pé sa. Mèt dan le sivé, in. Mèm kraz, moin, mèt pa konmsa, moin. Sa, sé koi sa, le kat épis, ou kraz in ti pé, mèt dan le sivé ? Avèk le ti pé zépis i rès la. Ah. Mi kraz, in. É voilà, le papay an dé. In ? Le papay an dé. Oui, Bernard, kosa ou di amoin ? Papay an dé. In ? É la, mèt dési, in. Sa, sé le kat épis, in. Le kat épis, ou va remèt dési konmsa. Ouais. Voilà. Voilà. Apré, nou mélanz. Dan se tan-la, kosa zot i fé par isi, zot ? Ah, nou, nou sa koup papay an lamèl é apré an ti kib pou ke Bernard i fé soté papay. Dakor, sé Bernard i fé soté alor. Oui, anou, èd nou, anou manèv. Anou manèv, Bernard. Konmsa mèm. Non. Ah non, sé in pé tro gro, hein. La, Bernard, ou la mèt marmit o fé, hein ? Ouais. Nou va mèt ansanm talèr. Kèl kalité lo tin sa ? Sa brézilien. Brézilien akoz ? Brézil. Akoz dan lo string ? Hein ? Koné an string ? Hein ? Ou koné pa si lé an string ? É, kosa lé string, hein ? Mi koné pa, moin, string. Mi antann i di string brézilien. Mi koné pa tro, sé pa. Mé si mi koné pa, mi poz la késtion, hein. Hein ? Pétèt ou koné. Té, mi koné pa, té. Bon. Ah, ou koné sa. Poz lay, alor. Ouais, pétèt ti pé lay dedan. Ti kras de sèl, hein. Pou moin, i gingn kraz. Ou koné poukosa i mèt in ti pé de sèl dan lo lay ? Parske moin, i gingn kraz lo lay, parske défoi, si ou mèt pa de sèl lo lay, i vol partou. Ou voi ? Konpran la ? Sa, ou mèt sa bann nétoiyé, épisé. Ah, sa papay isi, bon, pa konmsa. Sa papay. Ouais. Donk la ou tir konkonm. Apré, mi la fé rien pou tir in ti pé de lé, tu vois, ouais. É lo lé, kosa ti fé ? Ti mèt dan in boutèy, ti ramas ? Non, bin, i tir ali pou pa i fé ti boubou si la bous. Lontan, koné, kan sa masé, kan sa dan son min lontan la, tout zafèr té manz. Kan ou voi sou la pa, na fé lo manz la. Défoi, gingn bann ti zafèr, ti boubou dan koin la bous la, parske nou la pa, ouais. La, i fo tir lo lé, rogard tout sa de lé la. Parèy pa ou, hein. Konmsa, avèk sé grapié. Ou voi ? Ouais. Néna in bonpé zafèr, tout sa. Voilà. Isi, isi. Voilà, oui. Alé, shak foi, mi di, oh, vas-y, mi pas, té. Té, mi préfèr pi pansé, fé moin tro. Apré, mon mari i di amoin, bin, mi lé la, moin. Mi di, ouais, mé lé pa parèy. La di, mi di, sèt sort de loin, lé pli rar, lé méyèr. Pov boug. Nou la pti plézanté, non ? Sé pa, té, sé. Oh, 21 an, si nou la pa pti plézanté, la. Bin, mé nou arèt mèm. Ba, nou kit in ti pé de lo sèk andan, sé dé ti bil, omoin i pran, sa va ? Hein ? Tiens, la, mèt in ti pé de luil. In ti pé, a pé pré konbien de kuiyèr ? Ba, fo kont a pé pré in kuiyèr é dmi. In kuiyèr é dmi. Ouais. É mi mèt in ti pé de sèl fin o fon. Dakor ? Voilà. Sa, sé pou lo sivé. Donk la, nou sa fé lo sivé, hein ? Ouais. Donk, lé normal, Malbar i mèt la min dan luil avan. Non, i gard la vapèr. Tu vois, i gard la vapèr. Gard koman i lé. La, lé bon. Si lo fé i boul pa, Malbar, sé pa li. Ou antann rien. Parske poukosa nou mèt pa bonpé de luil, hein ? Parske lo pintad la, li lé gra, li, hein ? Li lé gra, li. Hein ? Épi la kuizine gra, lé pa bon. Non. Lo gra, pa bon. Pou la santé, kolèstérol. Hein ? La, in instan, kan sa fini, mi afik si lot, apré nou termine. Donk, zordi, Malboro, li lé konm in zanr linspèktèr. In linspèktèr manzé kui. Oubien in lèspèr kui, alor ? In lèspèr kui, in lèspèr. Non, mé kan Bernard i fé kui manzé, i fo lèspèr kui mèm. Mé sa, sé son métié, ou konpran ? Anou, nou brikol manzé, nou. Mé ali, la parti zétid pou sa, li. Ah ouais. Pintad lé sovaz, sa ? Bin, i dépan, la, i dépan koman ou soign ali, si ou soign kan bato. Ouais. Ah ouais. Bin, i di lé sovaz. Ouais. Néna zoli koulèr, hein ? Ah, sé lo sivé. Anfin, sivé. Malboro, koman sa va ? Ou la rozoinn anou, alor ? Oui, ma rozoinn azot, ah. Ma di, moin pa, ma di, ma pas in ti bonzour, hein. Ah. Ma pas anba, ma la vi Richard ? Richard, la di nou éléksion. Oh. La di éléksion, mi di, bin, mi vien fé in ti karé. Ah, li tien, lo sivé. Mé bon, la fini la, alor. Hein, ok. Pa tro sèk. Ah. Moin, mi èm in ti kou sakouyaz osi, hein. Sakouyaz. Sakouyaz. Sakouyaz, sakouyaz. Voilà. Zoué kayom, sa i apèl zoué kayom. Oui, oui. La, lo sivé la fini, la, ou atak lo poulé, la, hein. Lo poulé, non, lo kari pintad o konbava. Kari pintad. Hein ? É lé sho pil, la. Ah, ou fé kui touzour viann avan, ou, hein ? Voilà. Hein ? Mé Aline la rozoinn anou, Aline. Bonjour, Aline. Ah bin, moin, kan i fé kui manzé, an plis, sé bo kari konmsa la, mé la, mé... Ah, nou na linprésion fé in soiré, non ? Koman ? Nou na linprésion fé in soiré, non ? Ah. Oh, bah oui, parske pou vien sur Kanal Austral, fo s'abiyé bien. Hein ? Ah, mé fo èt bien abiyé kan ou vien Kanal Austral. Voilà. Donk, o kontrèr, hein. Entouré que de beaux jeunes hommes, donc. Ah oui, la, la pa rienk jenn om la isi zordi, hein. La madam osi, pou in foi, nou lé apépré ékilibré. Hein ? Ah, mon avi, la vi lo sizé, sé pa in ta laba. La ou épis, sa i lé, hein, ou sé, sa i lé, la fine bien revnir. Zoli, hein ? Ah, bah, tout bon, pa, mé lé roz, vréman. Voilà. Lé pa roz, la ? Lé roz, lé roz. Malboro, sa lé roz, sa ? Pa pas. Hein, ou tout shemiz lé roz, ou t-shirt lé roz, hein ? Oui, sé in gayar t-shirt, sa. Ouais, mé sé pa roz, sa. Alor. É sa, sé koi ? Lé zépis pou mèt dan lo, ouais, konbava, la poin lay dedan, la, non ? La, in instan. La, in instan, la. La, la, zinzanm. La, i fo pa, zinzanm avèk konbava, hein ? Ouais. Parske ou koné, in ta la, li san pa tro lé kri, li. Ouais. Bah. Ma mèt in ti kou, mé mèt in ti pé dedan. É sa la fini koup lé zépis ? La fini. La fini ? Ouais, tout est préparé. Hein. Si, la papaye. Ah, si, sa, sé pou lé papay. É bin, pa, li lé antrinn de koulèr. Inn lé vèr, lot lé jone. Konkonm é vèr. Ah, donk ti mélanz papay èk konkonm, la bezoin pa dir amoin, non, la, nou fé salad konkonm. Oui. É la, sera soté papay. Soté de papay. Voilà. Dakor. É sa fé sot sa avèk koi ? Ou koné pa ankor ? Sa, sé Bernard, sa. Bin voilà, sa fé. Oui, bin, li koné. Mé Bernard, li invant in pé défoi, li, hein. Mé mi pans bien ke, kom lavé dé pintad, se sera bien, bien sir lo pintad. Ah, dakor. Alor, lé bon, bin, si, mi koné pa si la in ti pé pintad, fé sot ali. Mé nou va voir apré. Lé bon. Mé pintad sot pi, hein. I sot pi ? Fine mor. Alé, nou atann sa. Lo pintad, i sot pi, fine mor. Hein ? Bin la, é la, Bernard osi, donn pa in ti pé lalkol, lo pintad pou boir. Ah, li la donn lalkol pintad pou boir. Mi koné pa, moin. Bernard, ou la donn lalkol pintad la pou boir ? Non, ma mèt in ti pé de vin pou sové. Ah bon, bin, lo vin, sé lalkol mèm, hein. Lé bon, alor. Va dousir. Ah, va dousir. I vé pa, i vé pa de koulèr. Inn lé vèr, inn lé jone. Sa sé in koyonis, mé koné kosa i lé sa, ou ? Kosa i reprézant sa ? Papiyon, pardon. Sa i reprézant la kréasion. Akoz ou di sa ? Hein ? Parske kan ou na in kalou avèk in pilon, sé la kréasion. Hein ? Èske ou lé dakor avèk moin ? Ba, non, non, mi lé dakor. Bin, Royal mèm lé méyèr, pti B, hein. Kosa ou pans de son pintad ? Bin, i resanm in pé lo mien. Lé bien zoli, an tou ka. La, i fé kari, li, la. Non, sé pintad konbava. Ah, dakor. Mé lé zoli, lé, omoin, la viann lé bien frit. Sé sa i fo. Non, vréman, ba, ke i fé kui touzour bien manzé. Sé in rasine koné bien fé kui manzé, sa. In ti pé safran dedan, la. Ouais. Sé bon. Hein ? La, tomat, ou pé pa mèt la, hein ? Non, non, non. La. Fo mèt tomat, hein. Aïe. Aïe, aïe. Lé bon, hein. La, ou mèt in pé masalé dedan, la, i fé in bon masalé, la, non ? Ah, oui. In masalé pintad o konbava. Hein, ou rann kont, in masalé pintad o konbava. Sa pou lo proshin kou. Bon, voilà, voilà, voilà. Ma fine sèt de lo, non ? É mi sa prépar mon papay. Voilà, sa sé pou lo tomat. Dakor ? Bon, tout, tout, tout. Super. É, kas kui. Batay pa. Li bien la, batay pa kuizine. Sé koi out traka, astèr la ? Mon traka, sé, ouais, bann gro marmit noir ke vien fé kui manzé, fé d'boi la, lé bon, lé bien bon. Mé apré, gard bien lo tour marmit la, la, pou mèt ali nikèl la. Bin, par kont, kont pa shé moin pou sa. Amoin, mi manzé. Ah, Farid lé la, Farid. Farid, ali koné bien in astis pou nétoiyé marmit noir. Normalman, pou nétoiyé marmit noir, avan fé kui, ou mèt in ti pé sif, ou koné pa de, pou lo tour. Konmsa, kan ou mèt out marmit la, bin, Le fé i pran pa otan, i inprim pa nout marmit, konmsa nou rès pa tro. É kan i ariv pou nétoiyé la, bin, in instan, sa va, sa. Claudine Cassard. Ah, dakor. É ou lé kontèz ? Je débute dans le conte. Ah bon, dakor. É koman ou ariv a rakont dé zistoir konmsa ? Ben, parske ma vi lé zanfan. Oui. Kom mi travay avèk lé zanfan, é sé zanfan-la, souvan, sont ospitalizé, i dializ. Mé moin, ma voulu rann azot in pé vizit dan lé zopito é rakont azot lé zistoir. Rakont azot dé zistoir. Pou konmsa, zot moman de soufrans, bin, zot i voi le monn de rèv. Dakor. I donn azot ot shoz ke zot i voi pli zot maladi. Dakor, alor, ok. Voilà koman ma komansé. É tout sé zistoir-la, lé inspiré de koi ? De la vi kréol, de la tradision kréol ? De tradision, parske na bonpé de shoz ke mi voi isi, lé antrin de disparèt. Ouais, ouais. Mé mi vé refé viv sa. Oui. A travèr dé nouvèl zénérasion ki ariv. Dakor. É tout sa sou form d'istoir, in ? D'istoir. É dé zistoir, dé zistoir konmsa, ou néna in paké, in tak, in paké, konm i di an kréol, in ? Oui, in pé, oui. In, é ou la ékri sa koman, linspirasion i vien konmsa, kan i ariv, i ariv, ou ékri ? Voilà, i ariv, i ariv, nou ékri, mi ékri, mi pran mon tan, mi di, bin, mi obsèrv otour de moin tout sak i spas, épi voilà koman. Dakor, alor, ok, in. É ou na in liv, ou sa ékri in liv, ou na in projé de liv, in projé de CD, kékshoz konmsa ? La an réfléksion. La an réfléksion, in. Voilà. Na konbien de tan ou ékri, alor, aktièlman ? Konbien de tan ou rakont dé zistoir ? Bin, sa fé déza 2 an. Déza 2 an, in. É aktièlman, i pé rotrouv aou rakont de bone zistoir ousa ? Mé pou linstan, avèk lé zanfan. Oui. Mé lé zopito, nou la an projé, zistoman, avèk la réjion. Dakor, alor. In, in. Pou le fèr bientô, pou lané proshèn. Dakor. É donk, ou rakont dé zistoir pou dé zanfan, mé èske ou rakont dé zistoir pou dé zadilt osi, pou dé zan in ti pé pli gran, pou dé zanfan in pé pli gran ? Oui, sa m'ariv osi de rakonté osi pou bann pli gran, Bien sûr, parske, in, la, nou té marmay, mé nou la grandi osi. Voilà, voilà. Nou pans avèk tout le monn. In, in. Le mésaz lé diféran kan ou parl o zanfan ke kan ou parl o zadilt, dan out bann zistoir, dan out bann rakontaz. Sé touzour in mésaz pou dir azot, bin, i fo protézé sak nou néna de valèr shé nou. Dakor, alor. In, in, dakor. La Rényon i èm sa, ouais. Ah oui, sa sé nout péi, sa. Ouais, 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 ouais. Na dé zan ke té la avan nou, nout gran-paran, bin, sa la protéz sa, bin, li lans anou le mésaz de kontinié, mé nou osi, nou doi lans sak i vien avan, apré, nou doi lans le mèm mésaz. Dakor, alor, in. Ok, bin, sak nou sa fé la, sak laba dan, la, nou rant in ti kou, pi sa rakont anou lé zistoir si zoizo. Lé zoizo de La Rényon. Mé bon, nou antann touzour lé zoizo. Isi, lé présié pou moin, sa. Lé bon. É isi, ou antann in bonpé zoizo ? Ah oui, isi, mi antann, i mank pa. I mank pa, in ? É pourtan, la, an voi disparision. Voilà, bin sa rakont anou, lé bon. Lavé in zour, bin, mi mont, mi mont, mi di, mi désid in kou mont in ti kou dan in ti foré la-o, la-o, dan lès laba. I apèl la foré du Gueule. Mi mont, mi mont. Mé mi voi dé troi marmay la antrin di, sa lé amoin sa, sa lé amoin sa. Mé mi ariv koté zot, mi di, akoz zot lé antrin shamay azot, antrin dispit avèk inn é lot ? Mi di, kosa i ariv azot ? Mi di, madam, mèl pa ladan, ou koné pa nout zafèr, ou koné pa. Mi di, koman sa, mi koné pa ? Bin, mont amoin, mi vé konèt osi, moin. La di, madam, alon, ma mont aou. La di, in, nou la poz la kol la. Nou la poz la kol, mé la kol la, lavé in ta zoizo, nou la gingné, nou, sa bann zoizo la. Mi di, kèl zoizo la gingné ? Ti Kouti. Lavé Bèk Roz. Mé lavé osi Ti Tèk Tèk é Ti Zoizo Blan. Té, gard sa, té zoli vréman, mi konpran, zot té antrin shamay, di sa lé amoin, sé amoin, sé moin trap sa si la kol. La di, madam, ou pankor vi ankor ? Mi di, ah, kordon, kordon. Mi di, oui. Mi di, vien, suiv amoin, madam. Bin, mi mont, mi mont osi, pou kontinié mont dan la foré. Bin, voilà. La di, madam, la di, mon kaz lété la. La di, vien dèrièr la kaz, mi mont aou. Mi gard konmsa, mi di, mon Dié Ségnèr, la néna in ta la. Tout kalité zoizo i égzis La Rényon, lé dan son park. Mi di, mé koman ou pas trap sa ? La di, madam, mé nou sa partou dan la foré, nou. Mi di, bien, té di sa, néna in ta brigad pou trap sa, i défann trap sa. La di, inkièt pa, madam, pa la ke sa, moin. Mi di, mé koman ou apèl ? La di, mi apèl Mario. Mi di, mé Mario, bin, lé intèrdi sa. Néna dé brigad pou sa, i vien. La di, madam, mé zamé trap anou. Moin pa la ke sa. Mi di, kosa néna in pé konm zoizo la, mé mi koné pa in pé la, moin. La di, tuitui, madam, sa lé zoli sa, tuitui, isi lé plin. Mi pran in ta tuitui, sa lé zoli, lé zoli. Ah, mi di, mi oi. Mé di, misié la brigad trap aou, sra zoli. La di, inkièt pa, madam. La di, bin, madam, mé toultan mi sa sanm mon papa. Mi di, ah bon ? Ah oui, nou sava partou, bé boi, bé louv. Ah, ziska Maïdo nou mont. Mi di, mon gars, mé mi vé pa ni égzot, in. Mé mi voi néna in ti marmay akoté moin osi. Mi di, mé koman ou apèl ou ? Mi di, ah, osi ou fé sa ? La di, ah, moin osi mi fé sa, mi apèl Ti Kok. Mi di, Ti Kok, ah, osi ? La di, oui. Mi di, bin, kosa ou sa trapé ou ? La di, madam, mi sa trap in gro, gro zoizo, moin, mi vé pa ti, moin, mi vé gro. Mi di, koman sa ou vé gro ? La di, madam, ah, na gro papang. Mi di, koman sa ? Mi di, koman papang ? Mi di, bin, la pi in ta sa La Rényon. La di, madam, inkièt pa ou. Moin néna, kantité moin néna, moin lé kontan. Mi di, mont amoin out papang. La di, ah, sa i mont pa pèrsone sa. Mi di, akoz ? Ah, parske ou vien di amoin sa lé intèrdi, sa fé trap amoin si ou vé ke mi sa mont aou sa. Apré, néna in ot ti marmay. Mi di, koman ou apèl ou ? Ah, moin, mi apèl Ti Zan. Mi di, bin, Ti Zan, mé aou osi néna ? La di moin, ah, madam, zamé, zamé. Ah, moin, mi fé pa sa, moin. Mi di, bin, akoz ou fé pa sa ? La di, madam, ah, in zour, ma parti marshé osi, moin. Moin osi, moin la mont la o Maïdo. Lo péizaz lé tèlman manifik, zoizo i sif, lé gayar sa. La di, ah, moin, mi vé pa alé mèt azot si la kol. Mi di, bin, kosa ou la fé ? La di, bin, kan moin la mont la o Maïdo la, la di, toudinkou, mi pas dan in ti shemin, mi trouv in gro zoizo atèr. Mi di, kèl gro zoizo ? La di, mi koné pa kosa lété, moin, madam, mé li té tèlman zoli, moin la ni, moin la trap ali, mi oi li té tonm, li té gingn pi. Li lavé pi la fors. Mi trap ali, madam, moin la amenn ali. Mi di, ousa ou la amenn ali ? Bin laba. Mi di, laba ousa ? In landroi laba, mi koné pi koman i apèl, la sinoi. Ah, mi di, ou la zèt ali dan la poubèl. La di, non, madam, ma pa mèt ali dan la poubèl, moin. In ot landroi, bin, mi koné pi koman i apèl. I komans par, mi koné pi. Mi di, koman sa ? La di, oui, laba la koi, mèm bann zoizo la, konm pétrèl baro. I di, konm payanké. Bin, laba la, i soign tout, i mèt tout dési zot pat. É tout lé kontan. Mi di, ah bon, mé mi vé konèt sèt landroi la, moin. Landroi la, mi vé voir sa, moin. La di, oui, madam. Moin la amenn ali laba, mi di, kosa banna la fé avèk ? Mi di, landroi, koman i apèl, pa di amoin mèm. Mi di, sé pa la Séor sa, mi koné laba, néna, sé laba mèm, néna in landroi ke i soign moun, i soign zoizo. Andémik de La Rényon. Sa mèm, madam, sa mèm. Moin la amenn zoizo la, la Séor. La Séor la pran zoizo la, la di amoin, mèrsi, mon zanfan. Ou koné kosa ou vien fé la ? Sové out patrimoine. Mi di, koman sa ? La di, bin sa sé nout zoizo La Rényon, la poin ta sa partou, ou trouv pa, pa tann sa. Mi di, sé di koué ? Ah, sa lavé gro zié, sa lavé gro bèk, sa lavé in zoli pat. Sa i trap aou, moin, atansion. Mi di, sé koué ? La di, sé papang, madam, in gro papang, sa lé zoli, lé manifik. La di, sa la, protèz ali, madam. Mé lo ti garson la, la di, bin, moin lé kontan, moin la amenn ali, mé moin la sov ali. Mintnan, moin, si mi lans azot in mésaz, oua tout ti zoizo nou trouv payanké, tuitui, tèk-tèk, é néna ankor in ta. Protèz ali. Sa lé nout patrimoine de demin. Anou lavenir de demin. Si nou protèz pa li zordi, kisa va fé demin ? I komans par nou zordi pou kontinié o zour lavenir. Sirtou, gard patrimoine, sé nout richès. É sé sa, nout zoizo andémik i égzis pa ayèr. Mi kont si zot, in. Bin, zot tout, bonjour, au revoir, é nou artrouv. Fier d'être créole. Nou lé fier d'habiter dans ce pays magnifique. Un petit clin d'œil à une artiste qui chante ça. Mais c'est surtout une façon de dire, il faut pas nou oubli ke nout lang kréol la, sa sé in lang la ini anou. La lang la ini tout se bann pèp té vien partou la. É Moin, mi voudré osi donn in ti kou d'gèl. Trè souvan, i di anou konmsa, la, poukosa ou koz kréol la ? La, non, sèt lang-la, nou doi pa avoir pèr de parl ali, parske atravèr sèt lang kréol, néna la kiltir rényonèz, néna la gastronomi, kuizine kréol, nou antrinn fé kuizine la. Néna sirtou la, le mod de vi du Rényoné, é nou doi pa avoir pèr, avoir ont d'èt fièr d'èt in Rényoné ki koz son lang kréol. Alor sa, sé koi bien la, in ? Sa, sé koi ? Sa, sé papay vèr. Papay vèr. Nou va fé in ti dob papay, in ti dob papay vèr. Ti dob, in ? Kosa nou mèt dedan ? Bin, in ti pé zinzanm, ouais, lay, ouais, sèl, avèk in ti bransh de tin, ouais, in, zoignon. Avèk zis in ti bout tomat, zis pou Ah, dakor. É la, ou lès ali kui konmsa ? Ouais, fini, fini, in. In instan, li kui, in instan, voilà. Ah bon, alor. Mèt pa dolo ditou, in. Pa dolo, in, parske li rann son lo, li, in. Ouais. Dakor. É le poulé la fini osi, alor ? Bin, sa, sé le poulé. Sé pa poulé, pintad de konbava. É sa, sé le sivé. Sa, sé le sivé de pintad, in. Ah, bin voilà. Super. Nou aranz apré. Mi lèv, in ? Lèv aou ? Sa va èt sou fèy banane la. Ah, lé dsou alor. Le papay vèr, la dob. An dob, ouais. Sivé pintad. Pintad. É pintad konbava. Pintad konbava. É laba, sé koi ? É sa, sé, ou koné poukosa la koup konmsa ? In. Le konkonm. Ouais. Omoin, li la fé pa. La, li rès touzour parèy. Ah, li fé pa dolo. Son aspé, li fé pa dolo, rien. Dakor, alor. Nou fé in ti kou konmsa. Toultan, li koup an ti lamèl. La sanz in ti kou, sé Claudine ki la fé sa. Sé Claudine ki la fé sa, alor. Oui, mé Claudine, nou gingn pa rienk rakont zistoir. Nou èm bien fé bon mélanz, mé nou èm osi kan i sanz in pé osi. Ah bon, voilà, in, in. Mé ou la fé dé konkonm revizité, konmsa i apèl sa, in ? Oui. Ou la revizit ali. Oui, sé sa. Zordi, i revizit tout zafèr, in. Mèm dan la télé, lézot télé, tout i revizit in pé, kari poulé, tout, tout i revizit. Bin oui, tout le moun i revizit, bin nou osi nou pé revizit an kuizine. Mé bon, mé koman alé vizit bann ti marmay pou rakont zot zistoir, fé azot in bizou de la par de Kanal Austral épi Piment TV. Pa de problèm. Lé bon alor. Ok. Ok. É nou la mèt le papay, ou koné poukosa ? Ah. Ou sort in pé avèk le sivé. In, le sivé, le konbava. Bin, nou la mèt in ti pé nout papay ansien, kréol lontan, ou konpran ? Ah bon ? Bin. Mé sé sort zis la, sa ? Ah oui, mé si i travèrs la port, i trouv papay ? I fo touzour dan kuizine, kan in moun i di konmsa, li fé la kuizine kréol. Pou moin, in poulé, in kari poulé, dan in restoran, in sivé, sé tradisionèl toultan. Ah. Kan li di amoin li fé in kuizine kréol, i fo touzour in afèr suiv a la kréol vréman, konm in papay. La, li relèv la kuizine, ou konpran ? Parske nou néna le komansman, ou konpran, le ri, apré le ri, ou pran le konkonm, apré le konkonm, on diré le konkonm, in, bin, apré le konkonm, ou pran le kari, dakor ? Ou si na le grin, ou pran le grin. Mé apré, i fo relèv dési, sa va dési in afèr ki resort dan la kuizine lontan. Bin, lé bon alor. In ? Ok. Na in mésyé la, lé trè, trè spèktatèr, oui. Absolument, je suis admiratif. Admiratif, oui. C'est interdit, à consommer avec modération. Oui, oui, Serge Lacour. Mais vu ton âge, je peux le consommer. Ah ben merci, ça va, hein, ouais. Sympa. Ça fait des années que t'es là. J'adorerais être comme toi à ton âge. Ouais, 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 ouais. Et d'ailleurs, vous avez pu remarquer qu'on est bien accompagné, donc on va pouvoir déguster les spécialités maintenant. Ouais, ouais, et comme tu bois du vin, c'est un peu de la culture, avec modération, avec modération. Parce que Kanal Austral, c'est musique, cuisine et culture. Absolument. Donc le vin fait partie de la culture. Exactement. Voilà. T'as tout compris. Hein ? J'ai tout compris. En tout cas, merci. Merci et bon appétit. Merci. Tu es un petit peu entre la France et La Réunion maintenant ? Oui, je reviens régulièrement à La Réunion, c'est difficile, hein, après 30 ans de vie à La Réunion, de s'en séparer. Voilà. C'est comme une vieille maîtresse. Ah ouais. En tout cas, tu es fidèle pour une vieille maîtresse. À chaque fois que tu viens à La Réunion, tu viens nous faire un petit coucou. Absolument. Voilà. Merci beaucoup. Serge Lacour. Ah, bye bye. Qui connaît pas Serge Lacour ? Oui, c'est vrai. Ok, ouais, qui connaît pas ? Ah, c'était à Christophe Payet qui était président du département à une époque. Ah ouais ? Il y a très longtemps de ça. Qui nous invitait tous les ans à son repas de fin d'année, de la presse, ainsi de suite. Et lui, il avait fait un discours très anti-zorèy. C'est comme ça, il était là, je sais pas pourquoi, il y en a quelques-uns qui s'achatouillaient, je sais pas pourquoi, on va savoir pourquoi. Et j'avais dit, n'oubliez pas, monsieur le président, qu'il y a un adage qui dit, ventre affamé n'a plus de zorèy. Mé lé zorèy, sé ou ? Yep, on est tous réunionnais. La seule chose qui change, c'est la date à laquelle on est arrivé. J'aime bien celui au kombava, là. J'aime beaucoup le kombava. Il y a des choses que j'aime bien, le kombava, la merguez, tout ça. C'est des goûts typiques réunionnais. Il y a pas beaucoup de konbava, hein. Semaine créole. Non, mais Serge, tu sais comment il dit konbava ? Il dit pas konbava, lui, hein. Il dit konbava. Konbava. Comment tu dis ça ? C'est l'espagnol, konbava. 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 Ah, d'accord. Konbava, c'est pas joli, con déjà, commence par con. Non, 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 moi c'est pas konbava, moi mi aprési lé dé pintad. Inn sivé, lot koi ? Konbava. Konbava. Ah, konbava. Konbava, olé. Hein, konbava, hein, konbava, c'est quand même... Et d'ailleurs, il y a quelque chose de très amusant aujourd'hui, c'est que t'as pu remarquer que les hommes ont tendance à se marier avec des femmes plus jeunes. Ah bon ? Bon, alors, les femmes plus âgées trouvent ça assez scandaleux, disent : « Ouais, comment se fait-il que les hommes, déjà, à un certain âge, prennent des femmes plus jeunes ? » D'une part, faut leur préciser qu'ils ne prennent pas des femmes plus jeunes, elles viennent toutes seules. Bah oui, c'est pas contraint et forcé. Et deuxièmement, c'est un mariage de tout ce qui est de plus normal, c'est un mariage hétéro. Et ces mêmes femmes, entre guillemets, d'un certain âge, trouvent tout à fait normal, par contre, les mariages homosexuels. J'ai rien contre. Mais un mariage homosexuel, elles trouvent ça tout à fait normal, mais un homme plus âgé avec une femme plus jeune trouve pas ça normal. Alors, c'est quand même curieux, quoi. Non, les femmes ont sûrement une réflexion particulière. Non, mais peut-être que je pense, hein. Ça doit être l'égalité réelle, ça, non ? Non, ça, ça doit être un problème de femme. Mais c'est pas sérieux. On blague. Moi, je suis pour l'égalité des sexes. Je veux absolument que tous les sexes soient de la même grosseur. Moi, je pense que l'expérience, puis ça, les jeunes, ils prennent les vieux. Quoi ? C'est une question d'expérience. C'est une question d'expérience, peut-être aussi. À quel niveau ? Non, mais faut se défendre, là, les femmes, hein, parce que là, on raconte n'importe quoi, là. Ah oui. En fait, bon, non, parce qu'en fait, en tout cas, manger lé bon, hein. Manger lé bon. Manger lé bon. Ouais, ouais. Bon, ékout, hein, moin, mi sava, moin, parske lémisyon la fini, la, 1 èr d'tan konmsa ke nou koz, nou machin, tousa. Lé bon, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ouais, ouais, mèrsi bien. Allez, à très bientôt. Allez, allez, au revoir. En plus, je suis dans une tenue spéciale. Oh là. La, nou pa di rann sèrvièt laba, non ? Non, non, mais moi, enlève la serviette. Enlève la serviette. Non, non, moin, tousa la, zot i asiz é moin, mi fé vésèl. Ah, moin, mi èm pa fé kui manzé, mé mi èm ranzé. Donc, j'adore faire ça. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.